Governu kria Komisaun Interministeriál Siberseguransa no Dijitalizasaun Servisu Estadu. Komisaun ne'e prezide husi Ministru Prezidénsia, Konsellu Ministru Azio Pereira. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão liuhusi despaxu ne'ebé asina iha loron 6 fulan Agostu tinan 2026, iha Dili, determina hodi kria Komisaun Interministeriál Siberseguransa no Dijitalizasaun Servisu Estadu ne'ebé responsavel ba koordenasaun polítika no inisiativa públika iha área hirak-ne'e. Komisaun ne'e prezide husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru no Vise-Prezidente maka Ministru Transporte no Komunikasaun. Integra mós iha komisaun ne'e Ministru Justisa, Ministru Interiór no Ministru Administrasaun Estatál, nune'e mós reprezentante sira husi Servisu Nasionál Intelijénsia Estratéjika, TIC Timor, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Unidade Informasaun. Koordenasaun téknika sei asegura husi Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia Estratéjika, ne'ebé hetan apoiu husi Diretór Ezekutivu TIC Timor. Enkuantu apoiu administrativu no dokumentál sei responsabiliza husi Prezidénsia Konsellu Ministru. Kriasaun Komisaun Interministeriál Siberseguransa no Dijitalizasaun Servisu Estadu ne'e hala'o hafoin integra proposta autorizasaun lejizlativa hodi aprova pakote lejizlativu integradu kona-ba siberseguransa ba Parlamentu Nasionál iha loron 31 fulan Jullu tinan 2026, no proposta ne'e aprovadu husi Konsellu Ministru iha loron 22 fulan Jullu, ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Azio Pereira, no sei haruka ba Parlamentu Nasionál husi Primeiru-Ministru. Ekipa kobertura, GMN.